easy go. Oke guys, sekarang kita akan berpetualang mencari sebuah harta karun sama teman-teman nih. Wih, my trip, my adventure. Good one. Wih, lucu ya gemblong. Belum. Tidak masih tuh. Lanjut perjalanan mengeksplor alam di daerah Desa Temukus, Buleleng, Bali. Ya sih. Lembeng ini namanya. Kebun duri, kaktus. Kalau di sini sebutnya lembeng. Lembeng. Duri lembeng ini sebutannya. Kiri kanan, duri. Oke guys, ayo guys. Keren ya. DJ, lagunya yang enak dong. Cepur. Okay, party people in the area, let's join to the party. Bass, mau mirip performance, remix. You need to worry about nothing. We got the fire. I'm running one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up like we're the stars of the human race. Human race. In the eyes, straight down, they don't know what they heard. Shut their eyes, straight down, giving love to the world. See your hands shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we gonna let it. Salah nih, Sing. Salah nih, Sing.
Tidak ada jalan, guys. Balik, Win. Jambah. Ini dia banyak. Meniti. Iya, ayo lanjut. Kita masa menyerah. Kita berpetualang ini masa menyerah. Terus tidak boleh menyerah ini dalam mengekspedisi eksplor alam ini. For me, darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. Fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass. Itu kok apa tuh, cuy? Kok apa tuh, cuy? Gede cuy. Kok apa sih itu? Mekokoh banget. Jalan. Hah? Oh bener, api ngokoh. Hah? Wih. Oh bener. Guys, tadi tampaknya ada sebuah terowongan rahasia, guys. Duian duit gini sih. Ada yang jalan. Aduh. Lihat, guys. Aduh. Wih. Aduh, guys. Wih, terjebak ini, guys. Guys, terjebak ya, guys. Terjebak, guys. Jalan. Aduh. Cepat jalan, guys. Kamu jalan nih. Nah, keroboknya jalan nangin. Jalan. Emang? Apa kedeng?
dong keket. Ya apa sih Pak? Ani cari Cendrawasih loh. Lanjut. Baru ngomongin apa nih? Di sepatunya banyak. Telusuran yang sangat bagus. Curi Pak. Dua desa antara Tengkus dan Cekagul. Oke. Lanjut guys. Ini Pak. Hijau nih cuy. Ih, hijaunya di Jogja. Dong ya. Dong. Oh iya kalau dulu tuh. Dong. Biasa itu dulu sih dalamnya. Dari Jogja sarangnya. Pergi sana ini. Mai? Dito mo si isak ni. Oke. Oke. Ha? Lanjut guys. Oke guys. Yo jangan. Udah gede ni. Hijau nih ya nih cuy. Hah? Di Jogja sarangnya oh. Dia lewat masuk ni jangan dijual naik masuk sini. Ayo naik. Kan dia Belum agak main-mainnya. Oke guys. Ya. Boleh. biar semalam paling gede gerudukan. Oh yes, lanjut naik cepat. Aduh. Sorry. Wih. Jurang ke situ. Kita melakukan strategi. Apa ini namanya ini? Saling bahu Saling membahu, saling tolong menolong ini guys. Yes.
akhirnya kita menemukan titik terang guys. Ada rumah itu guys. Di situ ada serigala, di situ banyak di sini. Serigala lokal. Yuk. Dan Sing nyepuk dunia mah. Anak bes jahil. Bes jahil langkah datangan baru ada langkah. Jam kudu ya nih, jam kudu nih. Jam kudu. Saya ada di sini. Oke. Yes, kita lanjut lagi. Nawan. Kamu goblok kan? Nawan guys, nawan. Nanti direjek nanti. Duh, ini payu nyampe sama dia. Besar-besar. Ini ke upload ke YouTube. Dokumentasi karena kan 10 tahun ke depan kita melihat ini sebagai kenangan bersejarah yang pernah kita lalui bersama dalam mengeksplor alam di daerah Desa Tungkus. Asik. Wih, ini penemuan ini harta karun. Penemuan alam. Harta karun dunia, museum, museum. Wah, di itu nanti. Ini jalannya guys. Ini mau boleh belum? Jebur. Ini ngerobot lagi, bebas lagi bro. Awas guys, pelan guys. Woi. Oh. Itu enggak berhenti. Isi enggak putih. Jebur sini. Yuk kalian lagi. Yuk kalian. Lanjut kita ke sana.